Dadi soléh jeneng cicing. Iya. Wéh. Cing. Aduh. Bungut ci mau balik. Bungut mau balik. Aduh. Eh. Bungut. Ci, dadi cicing, ci sing bisa. Bungut, bungut. Né, né bener. Tadi kan, apa kok ci bungut sini? Dia bos, halo, coba dong. Eh, udah gitu. Nganggon bungut sing bisa. Hebat. Ci perlu pelatihan cicing, ci. Nah, bading bungutné. Bading bungut ya di tengah, bungutnya di sisi. Oh, kebal bungut, kebal bungut. Tébél dua, dua baik. Sing masak. Matan, matan. Eh, duh, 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 duh. Duh, duh, Bapak, Ci. Ingat. Mirip bungut Cina. Jangan bekorot bungutnya. Jelék, jelék apa bungutnya, Bu? Biar cang jelék-jelék kéné, Bu. Men, cicing, Ci, bos. Kan bener, dia nak tebang, cicing, Ci, bos. Nah, kéné, Bu. Nah, né, bos. Né cicing. Nah, cang kelinci kan, Bos. Ayo, bahaya né. Bahaya né. Cicing galak aja né. Kéngkén, Ci. Maju dini. Asal macam-macam. Kong kedua tuun. Dong kong kong. Dong kong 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 bulan nasi pané leng bulan. Nah, bulan. Si macan. Bocah macan, ci nak ngomong gitu. Ci siap, ci dong. Cicing belar aja mau latihan cicing. Man calon arang. Yén to yén ada liak, yén nak mati lén munyin. Oke. Serino ya. Cicing serino to. Yén cicing nepuk cewek. Ingat. Bergaya. Kong pertama, nek batis. Kong kedua, tuun ke bulan mara. Kong. Kong. Cinyok nih. Bengkong aja, bengkong saja nih. Eh, ci ditu cara di cicing. Aduh. Cicing sing man pelatihan. Nanya di cicing ci itu. Aduh. Gua kursus buat 3 bulan, ci kursus cicing. Ya, kalau tangkil jani. Ah. Sing amah. Hah? Sing amah. Lu amah puasa lu. Saya sih. Nah, iya kok. Gampang. Ya. Betara nyang énggal pesuwut. Kebus sawahnya. Halo, Ci, Macan. Ci, Bu. Pilih Pak. Nyerah aku, Ibu, nyerah. Boréng milih, milih pakaian ané kéné, pang mantis. Eh. Love you, love you. Sing lenga-lenga, wah mangsa dini ngoyong. Itu cuma ngoyong amah nasi. Amah, amah apa, Cang? Amah. Ada. Hei. Oh. Cang sedeng dot ngamah nih. Lagi leceh aja jak bos. Itu bae lu. Mucang gua teleponnya jak bos ini kan ada gede, ada nih uli Buleleng. Hah? Uli di Bondalem kini nelpon. Eh, ngam, ngam. Ke kantor aja, kurencangnya di restoran makanya. Oh. Resepsionis nak magenep bisa. Ah. Apa bisa? Mengigel bisa. Oh. Magending bisa. Oh, all round ya. Sing ada peron di restoran. Nah. Begitu bahasa bisa. Oh, wong. Bahasa apa kan? 17 bahasa. Apa gitu? Bahasa Inggris, bahasa Mandarin, bahasa Jepang, bahasa Spanyol, bahasa Itali, tali rapia, tali tiung. Baik kan? Itu gaji, nah, lumayan lah. 25 juta per, Wih, mahal dong, Ngap. Per minggu. Mun tadi suwun tuh, Ji. Bukan gara-gara leceh aja, Bos. Leceh ngengken. Begini, bosnya, "Mai ke kantor, Jep." Gitu, ke kantor, jangan sumbangan. Ngengken deh. Ih, kene, Song. Restoran lagi nih rame gati nih. Wah. Ih, tapi kira tukang masak ngelah kuk Oh, papat. Kuk, kuk, oh. Kuk papat. Oh, suwun sih. Oh, besik nu bin telu. Nu bin telu, ane bin dua cuti. Mungkin besik gitu. Besik gitu, gitu. Engke carane kurenan ci kan bisa masak. Oh. Ini kurenan ci di resepsionis. Oh. Pang jalan restoran raga, kurenan ci ini kalau diangkut nah, gitu. Kurenan ci ini kalau diangkut nah. Mungkin kan sih. Sangsok cang komodo. Sing ngeresep munyi, Cil. Maksudnya kurenan ci ker dadi angku. Sen kurenan ci dadi angku, cang, ya. Ah, padang tumbuh. Bawang tumbuh, padang teki hidup. Rajin lah, balas, maaf ya. Berabuk. Dia mana? Berabuk, cang. Bagaimana, Bu? Bocah berusut rabuk, bangka. Beli harus Orangnya hidup, tawang. Beli harus bersyukur. Syukur, ya. Biastun bangka tetanaman beliné. Yang penting beli sing bangka. Aduh, tanaman itu harus bersyukur, beli. Ci hidup dulu daripada tanaman. Woi, woi, woi. Galak. Hei, hei. Ani. Jaja kewah aja. Ci sebenarnya nemu punya, nemu punya. Apa nu punya, nemu kene. Oh, dia barang pangelah. Suba mupu buah-buahan ada pong dia ngarak. Oh, ni bocil. Itu kan bapaknya kudiang ya. Tuh, bawa kado pasangan mau bedeh kan pasangan tuh, so. Itu temen cang. Aja nih. Tuh, pasangan, no. Yan awake nanam apa tuh, tanam cabe, suno bawang. Ah, so tani awak tadi petani. Petani, itu pakai muntung. Yen cang len asal pun nanam, amongken ke hasilnya. Sret, adep cang. Hah? Apa tipis? Terus? Oh. Bilang orang. Nah, tuh. Puas, cang. Nanem peragat, berarti puas. Itu letak kepuasan. Oh, saja. Perusahaan kita, lu sangat-sangat tuh, anak kau berhasil, anak kau sing, cang, sing masalah tuh. Hah? Jani cang, sing berhasil, mati. Nah, apa anu cang mati? Ani tanem cang telah, banyak, wereng teko ben. Apa kaki cang ibu ni? Saja, saja. Oh, hilang. Sarwa sato, buah-buahan bo nyak mabuah, sarwa entikan suba nyak medon. Tapi jani merana teko Dasana Ratu. Sing kena kang kuda bunga macang. Beburon. Oh. Punya kematian. Asal beliwat, ketika cai, mati ancang. Oke, betul. Mati ada pada hidup aja. Walau sing tanpa dang beli tawa matiang beli kan depit beli gitu. Kanti pengit bona di Tegal. Ne untung ada lah dasar cablak teka nampadan do. Aja beli. Ya ratu ditu di luar di telabah ini. Banyak yo anyut ke pasih. Bener apa yang Oh, ilit to. Cang ingat kematian, cang sing puas, cang besik untuk tanam cang amah penuh kin, wah, anu kin apa tu anak cicing apa dia teka. Bojog teka cang mati cang tak kalau nyai ngampilang. Nah. Pemati ni. Ih, nenan malu, nan malu. Adi mau ada geladak-geluduk, apa nih? Cang sing nawang, yang apa bin gurubug, akan teko gurubug tetaneman sing tawang nih. Nanti bos yang karo aja. Nyén ya mirip teko nenek nang lain, aduh. Duh, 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 mesok itu, duh, duh, mesok itu. Iya, nenek nang maburon. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.